Abaturage oteireho n'ekanisa okutandikaho eishomero rya Ngoma Nungi omuri Kagango Division omuri Sheema Municipality bashoboorora ku ekintu eki kihwereireho kumariraho kyarumwe abaana ababaire bayangire kushoma bakaza omu kwegura omusheenyi. Ngoma Nungi riyambire abantu rikatandikwaho church, church yaritandikaho okwenda kuhwera community eyabaire eri omu rubaju. N'abaana ababaire barugire nkahi omu mashomero ahabw'okuza kutiima omusheenyi. Even n'abaana b'abaishiki, abaana ku baabaire nibatunga sente batandika babakwana bagira ki? Babatwika enda. Angela Ainembabazi ori mukuru w'eishomero yashoboorora ku kibabeereire ekizibu kubakundisa okushoma n'obu abaingi nibooreka okubaasa kuhango. Abaana abaabaire baagiire omu musheenyi obundi baamazire emyaka nk'ebiri kugaruka ahaiguru, abo already emitwe neeba yaagiire omu bizinesi kigumire kumukonvinsinga kumugarura omu ishomero. Kwonka aba ab'emyaka gumwe n'abaaherize omwaka ogwahweire, abaana abo bakabaasa kwija aha ishomero eri ahabw'okuba ebishare ni bikye munonga. This is a community school, ti private school kugira ngu obundi director naananda amagoba, aa. Omushaki waitu yaagyezaho kugambaho na bamwe aha beegi ababaire bashutamire kumara emyaka erikuhika ebiri. Naherize P7 nashutamaho emyaka ebiri kwonka omu myaka ebiri egyo fees ekaba ebuzire, omuzaire wangye akaba atakwebaasa, akaba atakabaasa kunyongyerayo nkashoma kwonka eri ishomero ku ryatandikireho nafuna omunyambabazi yanyamba yagira ngu nze njoyininge ishomero eri. Omuranga ogu ndikuteerera abaana ab'emyaka yangye abari okwo omu byaro abari omu misheenyi, omuranga ogu ndikubateerera ngu baije ahari Ngoma Nungi Senior Secondary School baije bashome. Eishomero ryaitu nirigaba obwegyese na munonga basare, okukora gye hafu basare. Omugandi obu abeegi b'ekibiina kya mushanju barikwetebeekanisiza kukora ebigyezo byabo ebya muheru ebya Primary Leaving Examinations, omuny'ishengyero wa Isingiro South Alex Byarugaba Bakunda yaaherezayo ebikwato by'okubahwera baaba nibakora ebigyezo byabo. Kubaheereza ekirabo kuza kukora gye ebizamu bya P7 kugira ngu mubikore gye. Mbwenu abeegi baitu reka tubagurire seti. Mbwenu buri mwegi nituza kumuheereza seti emwe ei mukoresa omu exams zaanyu eraabe neebayambaho reero kenyini tubashangira ngu mukore gye. Mweteekateekire kuba first grade kwonka? Mwekora nikikora omukono. Oh, mweteere engaro z'amaani. Bakuru b'amashomero basiimire MP ahabw'omuganda nk'ogu ahabw'okuba abaana babaire nibabonabona. Mwebare munonga okutureetera seti. Abaana bangye babaire bataine seti bari ab'okutiiza. Mwebare munonga. Nashemererwa munonga eizooba eri ahabwa Honorable Alex Byarugaba Bakunda kandi n'ahabwa Purezidenti waitu His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ahabw'obuyambi buhango obu baheereza candidates baitu. Abeegi b'ekyamushanju abatungire za seti ezi nabo boorekire amashemererwa. As I'm going to do an mathematics exam, it will be helping me in constructions and everything. Nsiima munonga kureba nibaza kumpereza eki ekirabo kya sente kiza kunyamba omu kukora mathematics. I thank Honorable Bakunda who has brought this set for us as a success. This set will help me in especially in mathematics, in constructions. Wilber akozeise akagisha aka okushabira Purezidenti Museveni akaruuru ahabw'ebyo ebi akozire. Twashoma yatuha koorasi kutuheereza amaizi bariyo nibateekateekateeka kugira ngu mwaba muri nk'aha oshange mukuriire aha ishomero. Amakuru aga gashakwa Gerald Tugume ahabwa Tayari West. Mbwenu ebi twashanga tinaabitwara.